kampung juragan saya, Bang. Kalau kemari beri salam dong. Bang, bagaimana saya mau ucapin salam, Bang? Saya baru datang aja, abang udah cocok aja ke restoran. Baik deh, belum bisa ucapin. Abang-abang, pokok cantik ada di sini. Saya ucapin dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu baru tandanya orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Bang, anak ini makan dari tape. Siapa saudara di depan? Bang ramuan besok baru sampai. Tukang ramuan ini kan, Bang. Pohon kedong dong di atas batu. Oh, ada kamu baru pada datang. Tolong, Bang, bukain pintu. Lu kira mau bantu, lu mau ngomongin pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada lu nih. Dulu ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu, Bang, satu rombongan datang dari mana mau ke mana. Orang kampung juragan saya, Bang, kudu permisi, Bang. Bang, kudu, Bang. Bang, paling serem malam Jumat nyium wangi kembang melati. Saya datang nih sama rombongan dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Oh, ini abang beserta rombongan datang kemari kudu diterima senang hati, Bang. Jelas, Bang. Bang, jangan lupa makan abang, Bang. Makan ketupat di tengah hari. Jangan lupa semua tahunya. Kalau abang beserta rombongan datang kemari, saya pengen tahu, Bang, maksud serta tujuannya. Abang belum tahu ya? Abang kasih tahu, aku piring belum ada di mari. Jadi abang Anjir, maju ke depan nih, cik, kepanasan, cik. Bang, ke depanan majuan. Kunang terbang melayang, bersinar terambang di malam hari. Artinya? Kalau bukan lantaran Ko Aurel yang bisa yang kagak nanti nih, Bang Dika sama rombongannya datang kemari. Buset. Itu Bang. Bang Dika datang kemari lantaran siapa lu? Ko Aurel. Ko Aurel. Jelas. Kasih tahu nih. Lu bilang nyari siapa? Ko Aurel. Nama juragan siapa? Bang Andika. Andika Kangen Band. Nah, gua kangen Bukan, beda lagi. Iya, lu nyari Aurel. Lu bilangin Aurel di sini ada 3. Waduh, Aurel yang lain. Ada 3, Bang. Salah nih kali, Bang. Bener. Bang, di sono no tukang cuci piring Aurel juga. Bukan. Cuci piring. Aurel. Aurel. Pokok Aurel punya orang tua. Nama orang tuanya siapa juragan? Tuh, dengar ya, Bang. Muhammad Fairul. Orangnya ganteng, sayang suaranya kayak burung emprit. Dia mau suara keras, yang keras. Yang keras. Yang keras. Muhammad Fairul. Oh, Muhammad Fairul sekali keras. Fairul. Tanyain. Benar, Pak. Benar. Nah, kalau benar ketika kita masuk. Nih, pala lo penyut sama gua. Masuk-masuk aja lo. Kagak salah Bang Dika beli lemari tapi saya rusak punya kuncinya. Kagak salah Bang Andika datang kemarin tapi saya tepo Aurel udah dia punya pulang, Bang. Bang Andika punya saya po Aurel. Ah, anak Bang. Lanjutin kan nih. Lanjutin abang enak mau nikah. Saya diadu. Bang, kata Bang Andika bilang memang rumah remang Bang Pitung berakar jati. Rumahnya adem banyak pohon palem. Artinya, Bang, Jumepo siapa itu? Oh, Aurel yang ada di hati bikin nih kepikiran buat raja gue siang dan malam. Buset, bisa aja dibayar berapa gitu? Dibayar mah lu nggak perlu tahu. Ya kan masalah itu mah. Bang, biarin Bang Andika masuk kampus ini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang. Emang itu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Oh, jadi ada syarat. Nah, itu ada syaratnya, Bang. Bikin BPJS aja ada syaratnya, Bang. Jelas gampang nih abang nih. Juragan gue udah siapin semuanya. Siap. Apaan? Iya. Roti buaya ada nggak? Ada. Oh, terang-terang juga ada. Mau apa lo lagi? Anak orang di atas batu dia yang lewat tanggal 1. Kalau Bang Dika gue dipungut menantu mesti bongkar gue punya palang pintu, Bang. Oh, jadi gue bongkar palang pintu. Bisa kan? Ah, tenang. Anak monyet. Mantep begitu. Lu monyet jangan ini kayak gue. EPA. Lu monyetnya kok gua. Ah, lu mau gambar gua belang-belang dong. Bagaimana? Bilang-bilang. Bilang-bilang kayak gimana? Belang-belang mukanya. Muka lu tuh kondor. Apaan? Di sini kita main palang pintu, Bang. Betul, emang bener main palang pintu. Lestarin budaya Betawi. Betul, emang lu kata gua main tabang monyet. Mainnya bohong-bohongan. Kayak gimana? Contoh nih gua marah sama temen gua. Coba. Pegang. Iya. Jak, jak. Oh, tangan doang. Kalau kayak gitu dia bisa. Oh, tangan doang. Emang tadi ngomong tadi begini. Leo, ini main palang pintu lo tanya Mbak. Siapa Bang Andika? Iya. Kenapa? Itu pakai duit bayar beneran apa duit bohongan Bang Andika? Beneran, tabungnya beneran. Konyol lu yo. Tangis Bang dia. Malah gua kelem-keleman. Bang, anak monyet nyari kutu. Betul. Yang enaknya di atas bahu. Maksudnya? Jangan katanya disuruh bongkar palang pintu mesti giling gua dikit jadi apa. Hebat juga lu. Sombong. Wah, dibayar. Kasih tahu nih yang mana. Oh, jadi lu pengen tahu namanya palang pintu? Iya, palang pintu di mana? Bapak Hairul bilang begini, Bang. Kelamaan. Kelamaan tuh, mau dapet tuh dari juragan gua. Kita tenang aja, juragan gua lagi ngodok kantong. Kagak. Pak Haji gatel. Tenang aja, lagi dipikirin. Bang, kata Bang, lupa lagi dah gua tuh. Lu kata kalau kata babe gue nih, babe Hairul bilang, Bang, lu dengerin gua kecil langkap kudangnya sawit nangkep bandang sepikulan. Enggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Gua pengen lihat. Musik. Tawa lu. Main lu udah 4 tahun. Lu ngiringin anak Bang Andika lu tolak masuk ke ketapan monyet. Ganti. Pokoknya ganti lagunya Bang Andika. Apa nih? Botol minuman. Boleh. Ah. Ya kalau minum aqua emang Andika ya. Ayo, masuk. Cukup. Maaf Bang Andika, lama sedikit barangnya sama. Dari mana? Ini dari mana? Dari situ. Dari sana. Oh. Gantian lu digocap gua udah. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu gua kepret lu. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Maksud lu. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba lihat. Musrik. Ada Pak Kiai. Ini gua udah ganti. Bentaran amat lu, gua pakai golok lu kagak. Mau banyak nonton YouTube-nya? Mana? Palang pintu gentar. Buset, promo mulu lu. Abang yang lawan duluan. Gua? Iya lawan jadi. Gua jadi berkelahi juga. Lawan. Bang, ada kucing warnanya hitam. Tadi antem makannya tulang. Kalau nyari kucing berantem, kalau nggak ada sawerannya mending gua pulang. Wah, tenang banyak. Oh, banyak. Lawan. Tenang. Apaan lagi? Tolong pegangin. Satu-satunya harta. Oh. Ini lo, gua baru kali ini gelat jarak jawara ribet banget. Ribet banget lu. Sakit, Bel. Gua mau tanya kan dikit tadi dibilang duit beneran, gambarnya beneran. Pokoknya kalau belum apa merah lu tenang aja. Nah, buset. Gua yang merah dulu keluar. Iya. Gua jadi bulan-bulanan. Tuh bulan. Oh iya. 2.500. Lumayan, 3.000 malah. Wajar, Bang. Ini hari kata gua, ya elah ada melempar. Wah, itu dari juragan gua itu. Ini rezeki gua. Ya elah Neng, tadi lu ngapa? Abangnya pengen pantun. Bang, perasaan gue dapetnya 2.000. Iya, gua caman loh. Iya. Kasih tahu. Bang, ini hari kata gua Bang Andika suruh balik. Balik, nyari gue yang ngalang-ngalangin. Kagak bisa, gue udah panas-panasan di sini udah suruh balik. Bang, rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Mending ya, ilah dilempar lagi. Orang lagi makan. Bang, lu berantem aja biar Bang Pungut nih. Ini jadi kayak duit. Iya betul. Rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Ya. Mendingan tuh Bang Adi kalau bawa balik pulang daripada ntar malam gue kawinin sama Baci. Wah. Bang, Bang, gimana mau lihat Baci? Mau, Bang? Lawan. Saya mau, Bang. Gedein suara lu kecil banget. Bentar dulu, sabar. Bang, kata Bang Andika bilang masak sayur asam di dalam panci. Cakep. Udah mateng taruh di atas peti. Artinya daripada dikawinin sama Baci, mendingan sekarang kita berkelahi sampai mati. Oh. Galak amat lu. Gimana? Bang, terakhir kali Bapak Heru bilangin ke saya, Bang, beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem dengan kita jalin tali persaudaraan. Damai. Saya capek, Bang, brek-brekan damai aja, Pak ya. Ah, elah. Dengerin, kalau lo belum muka lo sampai bonyok, jangan berhenti kalau belum juta. Muka lo yang bonyok mau. Mendingan lo kasih. Aduh, masuk. Apaan nih lagi? Lo kasih nih Bang Andika masuk. Kagak nanti gua kasih masuk. Lo jadi nantangin gua. Gua ngerantangin lo. Belum tahu siapa. Lalu siapa? Lo boleh tanya nih orang segini banyak kenal gua nggak? Lah ada kenal kakak? Nggak. Kakak. Kakak. Kakak ada yang belain. Makanya. Bu, jadi belum kenal. Nah, kalau gitu saya kenalin. Nah, hey, lo kenalin nih. Nama gue Rio bin Ali Topan. Wih, mantap. Semua orang tahu di sini gue yang paling tahu. Buset dah. Kata siapa? Betul. Ngomong di depan gue kudu yang sopan, jangan sampai lu semua gue bungkus sama kain kapan. Wih. Galak juga lu. Galak lu dibayar. Ayo. Jarah. Ma, masih lu kagak mau masuk? Kagak mau masuk gua. Kagak kasih lu masuk. Kasih gua masuk. Ya lu ngelempar jawabannya ngapain lu kesana? Salah orang ono. Emosi. Oh, emosi. Ajar lah. Jatuh lah. Yang 50.000 diinjak sama dia. Lah, yang merah ntar kita dapat tenang. Nah, yang merah belum keluar ya. Percuma baju gua merah. Oh, gitu. Masuk, Bang. Awas. Lu salah orang, PA. Salah orang, bukan dia. Gua ini mah di luar skenario. Beneran lu kena beneran lu bener-beneran ya. Nah, gua mah yang mana juga gua lawan. Lah iya lu. Guys, di mbak emak ada emak ada emak. Emak gue entar kejepit. Lu tolongin kalau kejepit. Habisin. Habisin. Ya. Habisin lah. Udah bang, biar aja lawan. Mana jago-jagonya lagi? Lah tenang masih di segondrong. Wah, anak jenglot. Nah. Barangan aja lo. Ada gua. Bang, buah mangga matang yang gelantungan. Nah. Buah durian banyak musuk. Nah. Nih Bang Andika yang gantengnya nggak ketulungan. Udah keren pengen masuk. Buset, emang bener bang, buah durian emang rasanya busuk. Nggak enak dimakan rasanya. Oh begitu? Emang bener kalau emang Bang Dika pengen masuk, gue tungguin bang sawerannya. Tenang aja. Iya. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang mati. Iya. Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang ke Krukut Kampung Seruni anak pameran main di dalam gua. Oh begitu? Gua takut sekarang jadi belani karena lantaran di sini ada calon mertua. Yang mana? Di emak gue tahu. Anaknya laki semua. Ada pesantren. Apa lagi lu? Pasang kuda-kuda lo. Bang, dari mana datangnya kita kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh begitu? Ini hari gua sama kita bang, kita buktiin capek bakalan mati. Yes! Itu doang. Kok jangan ketawa, senyum aja. Ketawa juga kagak ada isinya. Lu ngapain ketawa-tawa lu? Sini lu. Nah, ayo. Ini rambut beneran. Rambut beneran. Kayak lu. Oh, jadi tempelin aja. Pelan aja, Bang. Main nih, main udah 4 kali gara-gara lu di pala gua rontok. Emang pala lu bentuknya kayak helikopter. Jadi tempelin aja. Lah iya Bang. Ya. Tempelin lu ketakutan lah. Lah iya lu. Lu jalan. Lawan toh. Jangan. Bukan. Tadi ngadu rumahnya. Bukan dia. Mana lo? Bang, kalau kemarin Bang. Bang, bercanda Bang. Kita tabung aja nih. Bang, bercanda. Ini mata gua beneran ini gua. Ayo buruan. Oh. Nangis. Nangis. Lah. Buruan. Awas. Kaki lo, awas. Awas. Bye-bye, Bang. Sayang 2000. Ini dibayar pakai uang beneran, biarin aja. Wait! Wah, lu siapa aja lu? Hebat juga Bang lu jadi nembus si Dondro. Bang, lu dengerin Bang. Ya. Lu pengantin dari kecil gua rawatin. Udah gede bending. Oh gitu, emang abang siapanya Bang? Abang minta gua? Iya. Bang mampang bawa palu. Oh begitu. Dan lupa. Terus? Bang, bilangin juragan lu gak gampang dapet mantan gua Bang. Wah, mantan nih Bang. Mantannya tempak amat mukanya. Pantesan ditinggalin. Gulali gula Jawa minta kita ke ada. Ngomong-ngomong yang lempar. Kagak, mie tek-tek udah ambil. Mie tek-tek ayam penyet. Gulali gula Jawa mie tek-tek ayam penyet. Gua beli mau ketua ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang lu kata ketek lu ketek monyet. Iya. Mau lawan sama tampang, Bang. Lawan, Bang, lawan. Aja lawan. Ya elah. Lu kata di muka gua ketek monyet, Bang, tapi pulang sini Bang kita gendong. Ayo, Bang. Ayo. Ini lu. Awas. Jadi lu. Siap. Lanjut. Waduh. Iya. Ada mak gue. Lu makan pinggir. Ada mak untung mertua aku di sono. Wih, golek dikeluarin golek. Udah diganti. Oh. Udah diganti. Sebelah kakinya ada bocah. Bye-bye. Bang yang bilang Bang, buset. Jatuh cek. 1, 2, 3, 4, 1. Wah. Ayo Bang, gerak lagi Bang. Mana lagi? Lumayan ngope. Oh. Gimana nih Bang? Jangan dulu pada jatuh. Masuk dah, masuk. Boleh masuk yang Wah, tunggu dulu. Kagak. Yang lama kata minta maaf nggak berani Bang. Pondok ngaji Bang. Gua nggak pengen ngaji Bang Pika cuma bisa berantem. Gua pengen apa Bang? Bang Pika bisa ngaji Bang. Oh, jadi lu mau ngaji Bang? Iya Bang. Bang, itu mah masalah gampang Bang. Bang, anak perawan pakai pita. Rambutnya panjang hitam warnanya. Artinya bang? Kalau emang bersyarat berakhir yang abang cerita. Baik sekarang abang dengerin bacaan ngaji atau zikirnya. Salam salam assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. Inna min jam'il ridwan masma'u hadzal arus wa antum syahidun hadzal arus. من عادة الإسلام في جاكرتا وبتاوي Jagoan abang daripada jatuh bang. Ngaji barusan abang udah dengerin bang. Bang, sebelum nih saya merombong masuk, gue mau kasih pesan buat orang kampung sini bang. Artinya bang? Bang, jauh-jauh nyari ilmu demi ijazah, tinggalin kampung halaman naik delman. Ini hari kita malam palang pintu kena pukul kena gampar udah biasa. Yang penting orang senang budaya Betawi kagak hilang dimakan zaman. Cakep bang. Gimana bang? Ubur-ubur dari Cinangka, ikan mujair di dalam kolam. Ya. Palang pintu semua udah kebuka, saya persilakan Bang Dika bersama rombongan masuk ke dalam bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih atas respon.